wadu lamembaw yoro jan yoro suru ceni muso ambe aw bela jelen fo kada aw yere ka lamenen ke cogo nyuman kan no ya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh no bora yenno ne mena ka sigida flana ye fano ta'amul bayna zawjayn ce kan ga furmuso bere cogo na ce kan ga ka furmuso lamo cogo na ce kan ga furmuso mara cogo ya mena ne mena ka o sigida flana ye Muhammad Sidiki min shawi ango ne kitabu min ganga ye furuce be kelen ka tabalika wala hal na ya sura ka muso kera waraba de bulu ni ye kitabu nta ibe mina cogo sorola wala malman kew aw minnu donna furu kɔnɔ ni aw minnu kundalen bɛ furu kan a ye lamɛnni kɛ a ka d'an ye yan'an ka walanda daminɛ arajo wagadu ɲɛmaaya so ye kitabu in sugandi sababu minnu kosɔn an ka ɲɔgɔn hakili jigin olu la teliya bolo ma o sababu fɔlɔfɔlɔ k'a fɔ cɛw ka ladilikan an ka sigida ninnu na furu fanfɛla la o ka dɔgɔ cɛ caman bɛ don furu la ka sɔrɔ mɔgɔ ma wele ka taa sigi k'a ladi o ka dɔgɔ o de kama kitabu in sugandira ladilikan caman na sɔrɔ kɔnɔ minnu bɛ di minnu donna furu kɔnɔ ani minnu kun dalen bɛ furu kan n'o bɔra yen nɔ sababu filanan o de ye cɛ caman sera o ka se k'a fɔ muso ma ani su nka muso kan ka mara ni hakilina minnu ye ale hakili ma se o ma nka ale kɔra ka se ka se muso ma ani su o la ɲɛmaaso y'a lajɛ kitabu in ka bila arajo fiɲɛ tɛmɛsira kan walasa cɛ minnu sera o k'a fɔ muso ma ni su nka o ma se muso mara ye olu fana muso mara ladege arajo sira fɛ n'o bɔra yen nɔ sababu sabanan o de ye k'a fɔ cɛ caman bɛ yen nɔ olu bɛ furu cunkan na ka sɔrɔ u ma labɛn a kama o nana kɛ olu ma somɔgɔ sama ye n'o bɔra nɔ sababu naaninan k'a fɔ kodɔnbaw ko mɔgɔ ka to ka yɛlɛma fɛn kuraw ni ɲɔgɔn cɛ o ye gundo de ye ɲɛnamaya kɔnɔ nka furu sen tɛ o la ni maa min kɛra san o san ni kɔɲɔ kuraw kɔrɔ ye i ka ɲɛnamaya bɛ laban ka lanɔgɔ walima a na kɛ sababu ye k'i ka denko yɛrɛ ɲaami yan'a ka se o yɔrɔ ma o la min b'i bolo ka se k'o lamɔ ka ɲa n'o bɔra yen nɔ ko an na ladegele kɛ ni Malaysia ye minnu ye cɛw ni musow kalan fɔ furu kɛcogo ɲuman na ani furuso kan ka sigi cogo min na cɛ ni muso minnu ye olu kala a la ka sɔrɔ ka don furu kɔnɔ o kɛra sababu ye Malaysia furu caman bɛ kɛ nka sata ka dɔgɔ ko an y'a dabɔ de ka olu de ladege walasa komi adamadenw bɛ dege ɲɔgɔn nɔfɛ ɲuman na n'o bɔra nɔ amadu ayiwa silamɛw lamɛnnikɛlaw ni limanaw bɛɛ lajɛlen an ko Muhammad Sidiki min shawi rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a wa iyana a ko a ka kitabu in kɔnɔ an ka sigida filanan na cɛw ka fanfɛla la a ye tɛmu fɔlɔ min nati n'o ye mawdu fɔlɔ ye a ko la ta'kulu mahar zawjataka cɛw kana sɔn walima mahar zawjatika kana sɔn fiyewu la ta'kulu mahara zawjataka kana sɔn zawjatika kana sɔn fiyewu furu cɛ furumuso min ne o dira e ma muso min ni a fa n'a ba jɛra kɔ k'a di e ma furu nafolo in ye rumusu de ye i n'a fɔ ŋɛniya yira walima tamasiyɛn yira de ye furu la k'a fɔ o muso min ni o furura e ye o muso min furu k'a fɔ o furu nafolo i ye o dun kana sɔn fiyewu n balimakɛ o ka gbɛn ka jɔ i la a kɛra i ye muso in ka furu nafolo minɛ a bolo ka fara i ka manankun kan n'o kɛra sababu ye i ma segin a ma sawu walima a kɛra muso in yɛrɛ furula cunkan furu de la ka furu juru la kɔfɛ ɲɛna ɲini nin wariko in na o kɔfɛ i ma wari in sara sawa a kɛra sira o sira ye n balimakɛ kana sɔn fiyewu muso ladagara i ye ni sababu belebeleba minnu ye o dɔ la kelen ye furu nafolo ye a caya n'a dɔgɔya n'a fɔra ko o juru de bɛ kana k'a fɔ muso yɛrɛ mana sigi don o don k'a lajɛ k'a fɔ ale cɛ yɛrɛ de ma ale ka hali furu nafolo yɛrɛ de ma sɔrɔ o la n balimakɛ kana sɔn fiyewu ka muso in hakili hawuja a bɛ bonya hakili ma koyi muso ka juru bɛ cɛ la muso bɛ se k'o supporter nka k'a fɔ ale yɛrɛ ka furunafolo yɛrɛ o yɛrɛ de ma se ka sɔrɔ fiyewu walima o furunafolo in yɛrɛ cɛ ma se ka o de sara fɔlɔ tiɲɛ yɛrɛ la a bɛ jouer muso hakili kan o la n balimakɛ e min kun dalen bɛ furu kan ni min donna furu la ka ban i yɛrɛ cɛsiri cogoya bɛɛ lajɛlen na kana sɔn fiyewu muso ka furunafolo juru ka ye i fan fɛ o la n'a y'a sɔrɔ a bɛ maa min kana fɛɛrɛ kɛ i ka o bɔ a la n'o tɛ a bɛ an balimamuso ninnu tewu a dun fɔra de an ka ɲɔgɔn dɛmɛ cɛlasigi ni furu kɔnɔna na n'o bɔra Muhammad Sidiki min shabi a nana ni Alahu Taala ka kumakan ye n'o ye qawluhu ta'ala subhanahu wa ta'ala wa atu nisaa sudukatihinna nihla Alahu subhanahu wa ta'ala ko a ye dili kɛ muso ninnu ma sudukatihinna u ka furunafolo la nihlatan dili la
muso nun ka furna fulo ka diw ma dilla ako fa intimna lakum an shay'in anhu nafsan fakuluhu hani'an mari'a. Allah subhanahu wa ta'ala ko ay muso nun ka furna fulo diw ma dilla ala ya wele ka fo dili wala furna fulo en ka di cɛ yɛrɛ kana dun a dira min fana denmuso n'a dira o fana ma o fana kana furunafolo in fana minɛ k'a dun a balimakɛ fana kana dun a dun muso in yɛrɛ de ta don balimaw musow ka koɲɛ bɛ maa minnu bolo o bɛ se ka muso ninnu kɔni dɛmɛ furunafolo in bɛ se ka kɛ nafolo ɲɛnama ye cogoya min na parce que a bɛ se ka kɛ ni furu préparera cogo dɔ la saralen bɛ yaala o la o kana kɛ wari ye i n'a fɔ tiɲɛ bɛ tila k'a jɛnsɛn cogo min na a kana kɛ wari ye min bɛ tila ten nɔ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ka mara cogo la walima a ka ladon ladan cogo la min b'a to n'a bɛ muso in nafa ala m'an kisi a ma ni furu in préparera min b'a to n'a sarali fana bɛ se ka nɔgɔya a ye muso ninnu ka nafolo d'u ma nihilatan dilla a ko fa intimna lakum an shay'in minhu ni muso ninnu yɛrɛ nin diyara muso ninnu yɛrɛ nin ye ka bɔ furunafolo in na nafsan a yɛrɛ kun ye dɔ ta ka bɔ furunafolo in na ka di mɔgɔ min ma o kɛra muso fa ye o kɛra bamuso ye walima o kɛra balimakɛ o kɛra mɔgɔ ma ye dugukolo sanfɛ sa fakuluhu hani'an mari'a a ka o dun cogo ɲuman na min kɔlaban tɔnnen don min kununnen ka nɔgɔ jalakita kɔfɛ a yɛrɛ bolo de y'a ta ka den ma ɔ nka n'a y'a sɔrɔ a yɛrɛ bolo ma den ma a kɛra cɛ de y'a dun a kɛra fa de y'a dun tiɲɛ yɛrɛ la n'a tigilamɔgɔ hakili jigira ka don min a bɛ kɛ hawuja ye ala m'an kisi a ma ni furu yɛrɛ tiɲɛna n'a fɔra ko furunafolo de ka sara o la e min kun y'a dun e de bɛ ɲini k'a fɔ e ka nafolo in sara a bɛ gɛlɛya o la fɛn tigi y'a ta ye muso ta ye a ka furunafolo ye jakuma ta ye a ka nɔnɔ ye a y'a bɔn walima a y'a min jakuma kɔni ta ye a ka nɔnɔ ye ala ye nafolo in kɛ musow de ta ye o la an ka jɛ ko an k'a to a tigiw bolo n'o bɔra nɔ wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam ahaku shurut أن توفوا به ما استهلتم به من الفروج على كراكو صلى الله عليه وسلم شرطي من بينه نابت من بارك لو نيونشي باراتو ني بارك لو نيونشي شرطي كونا والما فيرك لو نسانك لو نيونشي شرطي كونا والما سيغنيون نيونشي شرطي كونا كراكو صلى الله عليه وسلم شرطي من كان نمو كان قد دفلك كني وشرطي نوني كتم شرطي بكان o ye muso ladagara cɛ ye ni sharti kan minnu ye a ka o sharti ninnu dafa a bɛ wuli o sharti kan ninnu la girima na o dɔ la kelen ye furunafolo ye o la n balimakɛw aw minnu donna furu la ka ban ni minnu ma don furu la muso kɔni ka furunafolo a ka d'a ma n'o bɔra yen nɔ wa qala nabi sallallahu alaihi wa sallam ayyuma rajulun tazawaja imra'atan ala ma qalla min al-mahri aw kasura وليس في نفسه أن يعدي إليها حقها خدعها فمات لم يعدي إليها حقها لقي الله يوم القيامة وهو الذان على كراكو صلى الله عليه وسلم شيخ في ناي مسفر فرنا فلوكا فرنا فلو إن شاء والما دويا عليكم يا مسوين فرنا فلو مسا فرنا فلو شاء نا دويا بدنا ككيا nka k'a sɔrɔ a bɛ cɛ yɛrɛ nin na k'a fɔ ale kɔni tɛna nafolo in sara fiyewu ale kɔni y'a dabɔ a k'a ka muso sɔrɔ o y'a ko bannen ye pewu nka fɛn min ye i n'a fɔ nafolo sarali kɔni ye muso donna ale ka so ka ban a banna n'a ma ɲɛ a bɛ fɛɛrɛ ka bɔ de n'o tɛ nafolo in kɔni furunafolo in ale t'a sara a ko ni maa o maa y'o kɛ ɲɛnamaya tɛ to yɔrɔ ye famata walam yu'addi ilayha haqqaha o tigilamɔgɔ so ma yɛlɛmana walima a fatura k'a sɔrɔ muso in ka furunafolo ma sara لقي الله يوم القيامة وهو ذان وتجيبنا الله سبحانه وتعالى كم بينه على ردنا كسر وبين أولك فرجنا كلوك مو مالي يانو مو كدوكروني أو كو كورلوني دو يورلا قال ردنا أبدا تاسر وجنا كلا غروبو نيونشة منيا سما باسكي أي لاير كامينتا لاير مدفع ma be mɔgɔw bolo k'a fɔ ale ye furu kɛ nka ale tun b'a fɛ ka muso in daga yɛrɛ ye ni layiri kan ye min ye batulu ye o de kama ni ɲagata in b'a sɔrɔ o la n'a y'a sɔrɔ o ŋaniya bɛ mɔgɔ o mɔgɔ kɔnɔ sira Ala subhanahu wa ta'ala ye i ye layiri min ta i buranakaw ye walima i furumuso ye i ka layiri in dafa n'o ye k'a muso ka furunafolo dafalen d'a ma furunafolo bɛ se ka nɔgɔya walima a juru bɛ don nɔgɔya kama walasa furu in ka kɛ k'a fɔ hɛrɛ dan tɛ o ye fo a ka di
nga ta ke ka fati sarayre o kono e fende membe ke sowe ka ma fara jene ke lo kala raduna wala balman ke o bela jene ka sala Allah subhanahu wa ta'ala nye ka muso ka hakedi o be muso yere no soja flana abeke sawe tina fara muso jene ke lo kala raduna wala otne fanana ne mame ma muso ka hakedi abe muso hakli hawja jina yanno ka fa ale ya furra chema ni sharti bilele ba minu ye o dola kelen furna folo ye wa furna folo ye masoro koy ne muso e birla la dongo do halna sura shijera ate bla yoro sorola halna sura che here chama ga ne furna folo yere ko ni masala chayna doya abe ke sowe ka muso hakli hawja wa be ke sowe che be ta farajina kalaw kala duna anda Allah subhanahu wa ta'ala diri ala ka nambal ma ke bela jini kishi ka boni balawma no barano لما تزوج علي بن أبي طالب رضي الله عنه سيدة فاطمة رضي الله عنها ثم من أني أيوة أنغاني ما علي بن أبي طالب ألما جينا كبا من فاطمة ولا كجينا كبو بلا جريمة ثم من أني علي بن أبي طالب فاطمة تنين فرلا على كربولو صلى الله عليه وسلم قال رسول الله صلى الله عليه وسلم أعطيها شيئا على كركو علي بن أبي طالب كما من السي ومن يفعل ولما وتمنا من السي ومن يفعل tumana ni Ali ibn Abi Talib ye alakira sallallahu alaihi wasallam de muso nyina bolo ye Fatima tuye alakira sallallahu alaihi wasallam ko alima abi tay itade do e ka jenyo yanye abena fo akanga jenyo nya choya mena chela sigi konna na furu sigi konna na muso inkera Ali ibn Abi Talib tay na bi se ko keganya muso Ali ibn Abi Talib ye Fatima tuta o kanka nka furu na folo kuma fo على كرام صلى الله عليه وسلم يا علي بن ابي طالب دلي كيف فاطمه مفنا فين قدامها هل ندور فين قدامها فقال علي ما عندي شيء علي بن ابي طالب فين كان قدام رنگا فين دين بولو نيا ميغا فوي بادي ابي سورا بي بولو قال النبي صلى الله عليه وسلم اين درعك الحطميه كراكو صلى الله عليه وسلم ين نغدلغي من سوره الحطميه ونغدلغي بيبي اوتيوا قال هي عندي فقال صلى الله عليه وسلم أعطيها إياه ولا لك رقم صلى الله عليه وسلم ونجد دلغي من بينه ده علي بن عبد الله كو نجد دلغي من بينه كراكو أكو دي فاطمة ولا أبسك كاي نينغال كلا بين نينغال كاي يلا كان نجد دلغي دي فاطمة أبنا دوغتا كلا دكوا أي أوتي نين نجد دلغي بي فاطمة بولو أبسك كاي وقف لله قبل ني مغون بتا جادي كلا كسركا o tigila mɔgɔ b'a do ka taa kɛlɛ kɛ Allah subhanahu wa ta'ala ka sira kan o kɔfɛ baraji min mana sɔrɔ a la o bɛ sɛbɛn ka bila ale ye walima a b'a lu ye mɔgɔ min bɛ taa kɛlɛ kɛ Allah ka sira kan nɛgɛdilege in bɛ lu ye ma n'i taara kɛlɛ kɛ n'a ye i bɛ na nin hakɛ sara ale ye bɔ bɛ se ka kɛ walima a bɛ se ka feere ka kɛ nafolomafɛn wɛrɛ ye a yɛrɛ bɛ nafaba sɔrɔ min na min tɛ jadi kɛlɛ ye Allah subhanahu wa ta'ala ka sira kan o la ni ye walanda fɔlɔ-fɔlɔ ye walama ni ye sigida fɔlɔ-fɔlɔ ni ye walanda fɔlɔ-fɔlɔ ye an ka bi sigida in na n'o ye nimoro 2nan ye k'a fɔ cɛ o cɛ ni furura i kana sɔn fiyewu i ka muso ka furunafolo o juru ka to i kana walima ka muso nɛgɛ ka ta ka sɔrɔ a furunafolo saralen tɛ i ŋaniya na o ye ko ye min cɛ ka jugu o la n balimakɛw maa minnu b'a fɛ ka kɛ sini cɛw olu faw ani olu sini cɛw faw ye sini ayiwa denmusow ani sini denkɛw faw ye o la o kɛcogo sira ɲuman dɔ tɛ ka muso ka furunafolo ka ban ka sara o man kan n'o bɔra yen nɔ an badenw an lamɛnnikɛbaw yɔrɔ jan ni yɔrɔ suru an bɛna se sigida 2nan ma walima an bɛna se walanda 2nan ma an ka sigida 2nan in kɔnɔ n'o ye fanu ta amulu bayna zawjayn le mamari sidiki minshawi a ko ibtasmi innaka fil bayt a ko n balimakɛ e min donna furu kɔnɔ e ka kɛ maa ye n'i kɔni donna furu so kɔnɔ ka ban e ka kɛ maa ye maa min bɛ to ka yɛlɛmisɛnmani k'o bila i dawolo la k'o bila i ɲin kan n'i donna so kɔnɔ ka ban i ka yɛlɛ ka yɛlɛmisɛnmaniw kɛ ka an balimamuso ninnu k'olu kunbɛn mamadu sidiki minshawi rahimahullahu taala ko ibtisami tas'udu zawjataka idha dakhalta baytaka fada ala wajhika al-ibtisamata ar-raqiqa تدخل بها السرور على قلب زوجتك محمد سيدك من شابي رحمه الله تعالى رحمة واسعة أكو أن لمنك باو كوانغا لجي ني دوني كاسو كنو يلي مسماني إكا أوتا كاينيشي إفرموسوما ويلي مسماني بكسوة كي إفرموسو كا أدسكون
ka akunaja walma ka lafiya annina ni dona so kono wala balma ke min dona ka ba furko ni dona so kono ka ba yeleme semane ka shingo bla idda kan yeleme na ka ma ko sebe o bena ke sawbe ka no so jabba ko do muso inka do sukuna na bi kumbene bere bere سولة سيدة عائشة رضي الله عنها كيف كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل بيته سيدة عائشة رضي الله عنها ويالينيغا ألا كراكم كيرا تشويا جمعنا نادنا كسكنا كم بك تشودي فقالت وكرت ما منا أن لمن كبو عائشة كان أليان الناس بثاما ضاحكا قال كراكم كرا صلى الله عليه وسلم نادنا سكنا بك مغلا نغمي يلمسمنا يللا ولم بالمكه na ya soro ala nyesreya ebe ode nofe na ya soro ala kala kan no mine ibe ode nofe ulay be waraya indabla du kono kay ka ciden la dege no ye kay yere muso fe du kono kay yere demsenon fe du kono kay yele mesemano no ye yele mesemano ye no ye sumsumne ko to ko chaya du konana na ya soro ibe aljana de fe ibe la dege kene ka ciden bay ye ika waraya indabla du kono nye shishi ni nye kuma ko dabla du kono kuma na ka to ga yere muso ne demsenon fe so kono we ika ciden bay ka suna we ciden bay ka jowe qala haris bintu hazim بن حازم رضي الله عنه ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم حارس كونو يحزم الدين أقول لما ذلك موشيه مؤمنا كيل فيني كتشا والما كيل بكتشا والما مؤمن بموكم بنية دلبل نو يل مسمني كتمالك كان صلى الله عليه وسلم بمعنى دائما أكون به ندلبلا أن يل مسمني كموكم به وقالوا في الحكمة ويافو كدومبو ككمنا الابتسامة لا تكلف شيئا ولكنها تسعد زوجتك وأولادك وكدومبو ككمنا كتوكا يلمي سماني كمو كومبي كيلمي سماني كيدوني فرموسو كومبي كوني يالاجي مساغبوتالا adolano ka fo bara griman do beno wala sa moko ke I musoye wala moko ke idewye du kono fo ka soro nafolo boba no fe stengemba no fe nga yele mesemani mo bana ba to ne mo kenema fembi bolo fenti bolo berse ko ke alla men ga waga hageto koni mbeke sawbe ka muso ka no soja ani de on ko lu no soja koro o de ka saka teme nya kuma ga gata nya kuma fo alla bana muso be srenge fo alla bana ide on be srenge no yella hala min nchemani wala ambal man kaw anga nyoro majanya kabo ni lahlena no yi waraya ka waraya dabla kama ya wulo ko ta duko sala rajulun hakiman we kodomba do nyininka o kodomba o yechede mi kodomba kayfa asudu imraati faqala wajhuka albasim wa kalamuka al-layn as'ad li imraatika min adh-dhahab wal-fidda we kodomba do nyininka mogo do nana kana kodomba nyininga atigla mogo ka nyininga de kecho flani ako ne be se ga nka muso ke mal la felenye ane ma kuna ne cho jumana ka chela sigi konana ay kodomba mi nyininga kodomba en koma inye dalla blale ni yele mesemani ye ni be kuma tuma mina ka to ka kuma kan no manun dama de fo muso nye ane de unye ako o kuma kan no mani yele mesemani ka fo muso kumbe asadu li imratika ode bi ka muso lafiya ka dusukun lafiya ka kunadiya nyenamayen kono ka teme min adh-dhahab wal fidda ka teme warje dili musoma wal masanu dili musoma ibe war dama ibe sanu dama kana ya so ate yele nye tuma bebe nye shishi ko de kumbere ko nye katoka yele ka kumbe o ba dusukun no sodia ka teme sanu ne war dilima Allah wala malmanke ni ma min be lajali ke ika ke ma min me ke yele mesemani aywa no soja ke baye wa halle mo min ma o lajali fana ke o lajali la belajin la folo o de yele mesemani nyada la blale o la waraya o ka dabla ninka nyada non la bla ka to ka yele formation non fe o ke sa o ka formation non ko lunye ko sebe no bora yeno tazawajat imra'atun min ar-rajulin
فكان دائم البشار والابتسامة مهذب الأخلاق تشدو أي مصود فرو alla mene ka bawo cengun karam maye mami nanno sojerime wayele me semano o ya ka jogo ye du konana kuma kan no mon iba fo ko dusu reta kono kasoro dusu ba kono sabu chefarinya ke yoro o yoro fana beno anenya kumu yoro fana beno ngo teki ga du kona mene ka keina fo kele kanedo o ta ke yoro mbalma ke o dabla cengun karam mo ye mami ni anno sojelendo wa be yele me semane ke مهذب الأخلاق وجو كي مسوين كن كرنا فابك ما يرمي يني فرلا ويرد صورة ومرت الأيام وتوفي الرجل وكرت مامنا أو نينما ينتي سيجيوري جين نينما يتسوي إنا فنني أو لمن كلا وبلا جنمك سيكانغا دوما كنو دون دوبنا أنتنا ولك ودوم فنان مامي نعم ولي عندنا جاري furutura ajala wati kera tumamina chain akamenji dogara jina chain fatura tumamina fa urida alaiha zawaj min arrajul akhar wa kera tumamina ulaga sigunu fium bebana mowalana na musoye nyini furula ala koni yake ga chain minji o dogara o nyana maya dumbe chomena muso dara chewye chew dara muso ye ومغوره سرامي ما فك مسوي هاكلستي نفرو سراي فقالت ان زوجي لم يموت مسوي كو ونين كلام قال فوتشي ما فاتوي ادون دولو كفو مسوتي فرو شيف لما واتي كلين كونو او na ya soro folo fatura bezeka furu flanema wala ma folo ya bla bezeka furu flanema la da non la sigi non temenen go fe